Daun dadap ayam. Daun dadap ayam berasal dari pohon setinggi 125 meter dengan batang dan ranting yang didominasi oleh duri. Di beberapa daerah di Indonesia, tanaman ini dikenal dengan nama lain seperti dadap belendung, dadap laut, teu-teu, galala kokotu, lola kohori, dan beberapa nama lain. Daun dadap ayam mempunyai rasa yang pahit dan bersifat antipiretik, antihelmintik, dan insektisif. Kandungan pada daun dadap ayam ada alkaloid tritralina, taurina, minyak lemak, resin, betaina, taurina, hepaforina, rhizotiofina, dan rhizofina. Kegunaan dari daun dadap ayam sebagai tanaman keluarga untuk mengobati batuk, demam, disenteri, haid tak teratur, dan pelancar ASI. Daun dadap ayam diaplikasikan sebagai obat luar untuk mengobati radang dan penyakit kulit. Semoga bermanfaat dan berkhasiat.